Ay nawaw, apa yan nga? Diyak mo't lamang nga bakal. Sapay may ibusan tipo una. Ay kilala ingam nga mintag kalag-aador. Itigas ta si kamot ti sumarunwa mga bak. Uray ka sano ti panang kalag ko. Awan mo't ta. Ay talaga kasta ti sugal na. Ada swerte, ada malas, kas jay. Ay, sa bagay mo't kiti Mala, iwaras mo nga rodan tabarahilain. Barang mga bakak mo tayo. Nay ko na. Kunaklaki din no di mon kaya tagayayam. Ay, isaan Masapaul ang makasubutak tanay. Dakkel. Pangipanamdit at ibayador. Ay, kuha na lang. Mapan ko man iparipir. Na, ipa-repair. Apay, kano pa yan nadadaan? Kamayat pa'y mo na ito, di namin sangal daw. Madingarudan na lang. Iso amapan ko iparipir. Tadapay mo tamay sa TV, yaw. Dahil pa'y latusaran nyo, Ay, kwa. May mayat nga minday tao, tamas komportable ak nga agbuya na nang. Clear ti sounds, kenda rupa dagiti mabuya. Dadakkel pa iti tao na Sana kasi ti may sa atibe, nga babasit ti tao na, ken kasla ag-echo ti sounds na. Ay, kastaya. Katay ta washing machine, dadaal ka di man. Kwa, uwan na nang dadail. Nadadail ti spinner na. Iso nga ipampaminsan ko na, nga iparipe. Mati kwartam pariador. Uwan siyak pa iti ko nam. Diskarte lang ti kasapulan, tapno adda kwarta. Naapakak ngamin di na minsan. Iso nga sumubuta kita, ay nawaw. Sa dinungay nga rod ngay, tinagdiskita rambat, pare. Tagtagari pare. Insaldak ti TV kan washing machine me. Anya? Imbag man ta saan nga lumungat ni bakit mo? Nusyak agad dali ka daw. Nusyak day tabangan no. Nagpiang-piangan ti langit kan daga. Tagtagari ko nakmat pare. Saan nga mo ni bakit ko dagiti insaldak? Ay nawaw. Oy, tayayo di tadaw, dagaw. Awan Helen, di ka madanagan. Agtaya kami. Ado ti kwarta may. Ado ti tayak. Ado ti tayak. Ala, parta ka mga ron ti agiwaras tanay. Agkagatulan ti ramay ko amang igam iti baraha. Bagay, engkanto man ibagakin ni Ador. Tay supay laing ti mapan agiwayway kada kiti taragan ka. Nasakit ti sakak. Kimaro man ang tirayumak. No de kanto mga minanadan mo na kita kang kanamot lakay. Amo matabawal. Ngam misupay lati pagayat mo sigsidaan mo. Kasanaw ka naimas mo't nga ron ti karne bakay. Nang rona no karne ti baka ay nawaw. Wala ngam kontrolam.
Tanay bawal kat nga rodgan ka. Agsida ka ngamin mo titinateng. Mayat tinateng tanasustansya. Narigat nga road, nagrigat ti mangan, no natin lang ti masinabaka. Sana ka makapangan. Natamnay ti panangan ko iti natang. Natang, mangtad iti panatang. Ha? Ay, dumagas ka pa iti balay dadaor, sakbay ngagpaili ka bakit. Wan. Magawam nga sud bakit, tanay, aldawan. Ay, nang aton dya inait, ang mga mabilag dagiti taragan ka. Aldawon ador, ngam nakailad ka pa'y laang dita. Sayang di inay. No nasapa ka kumaan nagwashing ka dagiti malabaan, o di dandan ni kuman mamagaan. Kuha ba kahit? Ay, Diyos ke. Kasano da ito yang? Diyak pa'y nasa kati washing machine mi, ngayon saldak. Naabakak tumot ngamin. Ay, nakasano matan. Hoy, adaw! Uwin, bakit uwin? Mapala ko naglaba. Sana balay. Mabiit ang mamagaan. Tanapig sa tiinit pa kahit. Labaam amin agraman ti ulas. Bedsheet kandagiti sopot tipungan. Mabiit na ang data, tadamot washing machine. Ay, nawaw. Sige, ta sumara ka kun iti trabaho. Si kanti makaamo dito'y balay. Uwin, bakit? Siya kunti makamo. Di ka madanagan. Nalinis ka na ornusto ti balay. Into nagawit ka. Rumbang lang. Kalpasan ba'y amin ti trabaho. Sakbay asarakam dagiti classmate mo. Sus, nagadumot kaya mga agpaiso ti taragan ni tatang. Adutan na. Adda kalding, adda nuwang, baka, pato, manok ne. Na, adda pa'y baboy da. Naglulukmot dagiti native ang manok. Agiraman dagiti pato. Apaw! Oh, nagdadakal ti lupuda. Kaslamayat tinapanunot ko Ay nawaw. Sigurado at di nantun madlaw. Apay, amuna pa'y nga taaya ti bilang dagiti manok ken pato na. Ho! Nangina tinitib ang manok itakay. Ay, pati pato nangina. Asaw! Naimas nga minti karnina. Nangrunan no adobo. Ay nawaw! Kumusta nga iti klasay, Ador? Ay, nasayaan mo takay. Ni bakit mo? Anya klaseng ibagbagamot ay nawaw? Nagganas di ang sugal, saan ka day? Ay, nya sugal mo ti sasawang bakit? At daya ang sugsugal dito, awan mo ti amaw. Ay nadi kan aglibak, Ador. Amok nga da classroom yu iti tersena ni Donya Pukangkang. Ay, kuwa bakit? Isa na bali? Pastime laang mo tayo. Saan kami matakas ka dagiti big time nga agsusugal? Babasit lang ti tay-tayami bakit? Sigurado lang, Ador. Suksukan ka kaslabarahan o kamkamali ka. Tandaan ang data. Bilibak met ka pare Ador. Ito pa lang nga asot kwartam nga di ka mabibusan. Kasla agub-ubog ti bulsam. Shhh! Di ka natagari, pare Dagol. Keep silence ka lang. Ha? Anya yamanan ti insaldang break. Awan insaldak paray. Kahit nangalam ngayon nga ron mati, nagkadong nga kwartang break. Naglako ka paray.
Naglakaw? Anyang iti inlakom paredo. Inlakok tayo may sa motor may. Saan madlaang amaus usar day jay. Ad-adda amadadaal, no addalaan ija nakaistak. Ayawan mat kita. Ang lalati pa yakiti ko ng paray. No saan amaus usar. Una, kan nangilako ak itinitib amanaw kan pato niratangkaw. Ay daw, big time ka nga ron ita paredo. Magkamabalin ka pa nga agpasyat. Insun, malpastik klase tayo pare. Kaya na pare, day talaga yam, no problem. Nay, itaman pa na sapa ka ngay malate, wador anak ko. Wala nang. Anya nga day taimot mo. Ay, kwa. Umay kayo padigwan iti karne. Imbaglaan nga si daan nyo kinitata. Ay na, karne manan. Wala nang, naimas na ito eh. Kalutlutok lang itay. Karne ti baka. Aywan gayam. Ayan ka din itatang nanan. Adda dita sa alas agbuybuyay titibay. Sabi agimimbagan ti rayuman Tasaan na nagsidsiday ti karne iti manungal daw. Itaw may muman padigwan iti karnen. Ay nawaw. Kunada nga ron, naimas ti bawal nanang. Asa na balik? Tadamat agas at tumtumar na. Sana ya? Wala nga mawan serbi ti agas no kanan na malat tadag iti bawal. Kasi sigurado, sabsabon naman day ta karne nga ipadigumaw. Ay daw, dati pasti inlum apulutan na paredo. Siyempre adobo apato ko naman. Adapay nitib manok dito ya. Ato'y ramanam. Sige, ramanan nyo kakadwa. Naimas na ito Ingisakiti ado alaya. Umay kayo makakadwa. Ang pulutan tayo pa pagururayan tayo. Kadagiti, classmate tayo. Asumangkat. Neng, kasla na imas na pulpulutanan niyo Kekuna hilin. Umay kata ramanamad luto ni paredo na adobo apato. Manok kanitib. Bro, nakaraw at nangabak iti kalman. Nandra man ang mga rod. Ay nawaw, nagimas ng payson. Paredo, kaslang kasapulan nati pangduron. Ay, huwag nga payso paredor. Kaslag pating kamalay ti karabukob ti pulutan. Kasapulan na ngagpayso ti mangiduron. Ay, kete, ingka mga laakin ni Donya Pukangkang. Ibagam, te ilista na pailang. Ited kunto inton madamdama. Day, papanam lakay, nakarubat ka mag. Ay mayatin ti sakak bakay. Naging bagay ti rayumak. Mapan ko man bisitaan dagiti taragan ko. Agmay sa Domingo mutayin ajak nakapanijay talaon. Sana bale, tadaman niya doramang kita kadagiti tarakan mo. Sa bagay mo't kiti ay do malata no siya ka mismo ti mapan mangkita ken mangiwayway katakwada. Nawan mat kiti ngam isupay kumatrabahon di anak mo. Tapno saan ka adya pa nagsugsugal ta sa sikaswon na. Di lagbay ni ti maestra nga asawa na. Ay na, awan saan pa nagbalbaliw di anak mo. Malaksi na sadot kan sugador. Napagklanpay apilusubaw. Sapay ugali na tiagila ko ka nagisalda iti kagawaan. Wen nga rod alakay. No'y malalaan na nga ta. Ay, awan ang mukiti dayta. Sige, mapana ko ni Jitalaon baka.
Ador, ayan tay washing machine ta. Ah, Inyalis mo ka day. Awan mo tiga likod. Laba ako madagiti kurtina. bakit? Ko. Anya ako bakat. Ay, di ka agkam-kamali ko naklangaro dan Ador. Ko nga mi bakit? Naspak ka na, Dor. Insaldam ka day. Inlakom? Wano? Ibagam tipod no, Ador. Ko bakit? Binulod na nanang. Uwan. Binulod na iti kalman. Sigurado mla ang apod no ti bagbagam, Ador. Tano saan? Jaklaan mon asawan. Uwan bakit? Di ka madanagan. Tamapan ko sa kaan. Alaan ko na kuma. Uwan, mapan ko laan ni balay dananang. At ay washing machine, bakit? May isa, dua, talo, upat, lima, enam, pito, walo, siyam, sangapulo, unsi, dusi, terisi. Apengay, kasla kurang ba't na nakititarakan ko manaw? Mano itay, terisi, katus. Ay, kurang nga talaga nagitiniti mo manok ko. Agraman nagitipato. Nakurangan na. Apay nga tayo. Ay, sos. Hindi. Alangan mo, takin ng tibaklat. Saan mo tinakabangalan nga itayam ti uwak? Tatadakil na mo tayo. Ay, naglukaw na. Sos! Ni Ador laki di tinangala kada kiti tarakan ko. Ador, ayan tay daan at TV ta. Kan kaslaawan ti motor iti likodan ti balay. Kuha, bakit? Kan ayan tay washing machine ako nam abinulod dananang. Agpudno ka man, Ador. Binulod na wano yung saldam, wano yung lakumon. Kuha, bakit? Pakawanan na kuma. Ijak ing gagara ti panangisalda. Ken panangilako kadagiti kagawaan ta, bakit? Napasubak lang. Napasubak. Pakawanan na kumabagay. Awanan kay tibain, Ador. Inka agdis kitar iti pangsakam kadagitin saldam. Bakit? Pakawanan na ka din. Ikarig, sana na maulit. Sana kon ngagsugal. Ija ko nagisalda kadagiti kagawaan ta, bakit? Ikang ka iti duang nga aldaw. Tapno maisublim dagiti insaldam kun inlakom akagawaan ta. No di mo maaramid day ta itilasod ti duang nga aldaw. Sikat ti mapan ko isalda. Saan laang asalda? No di kat ilako kapayan. Nawata! Ay na, bakit? Saan? Saan ang maiparbuntikas ta arabak? Ay, nawaw! Nagsaot saan ang maiparbang? Amam, Ador. Ti panagsugal, kan panangisaldam, kas kada panangilaklakom kadagiti kagawaan, ti saan ang maiparbang? Bakit? Agunay ka! No di mo kaya't nga isubli ka kadananang kantatang mo! Nagalas ka to ugali mo, nanakaw. Kuha na nang. Inrason da kami pa iti amam, ada kami tinangbulod iti washing machine yo ngayon saldam gayam. Pakawanan da kumananang. Naramid mo pa'y atakawan ti amam. Nagrigrig at pimam na nang tartarakan kadagiti native amanok kan pataw. Gamnapan mo lain laklakaw. Kan impapulutan kadagiti kasugalam. Napadan ti konsensyam, ha?
Wala na. Mababay na kaon. Pakawanan da ko man. Ikarik, saan na maulit? Sana kun nga agsugal na nang. Nalaos ti pungtot damam kan ka. Kundi padigo kay ti karne ti baka. Gayam, tapno agsakit ti saka na. Kat sana makapan iti talon. Kat maaramid mo ti kay kayat mo. Ay, nanang huston. Huston. Makunkonsensya kaon. Ay, pakawanan da ka din. Ti abab, di pagkidawam, iti pamakawan. Sana siya. Kastamot ng asawam. Mangibabain ka. Nakasingsing pa ti asawam. Ngam inabuso mo. Ay, awam mo na doon. Ay, nanang, ang pangasi o kasarita yung kumati asawa. Ikarik, nanang, ikarik. Ay, agbalbaliw ako, nanang. Agkagita kaon. Jakon, agsugsugal. Promise! Ay, nawaw! Maminsan pa'y anapanaknakan, nga awan na saya at nga iddan ti sugal. Nga rod, panawanan tapno idyan tayo ti sugal. Agtrabaho tayo kitdi, para itinasay Ramidem inton bigat, Mari Imelda. Awan, Mariweng. Apay ko ma. Agsyat ta, Maray. Ije balay humara. Ije balay yulatan, Maray. Ang mga no makaungat nila kay ko, no ije balay. Iso na lang taawan ti kwartak, Maray. Siyak pa lang, ti gumatang iti arak, Maray. Sikan tulatan inton sumarunaw. Pulutan ngay, Maray. Awan ka diti uray, anya dita, mabalin nga iluto, Maray. Awan, Maray. Natinglaang mo tiyag daw. Sige, siya kung ti makaam mo iti arak ken pulutan. Ngam inton sumarunaw, si kamot ti mangilibre kanyak, Maray. Adakon, weng bakit? Awan diweng dito'y balay, John, anak ka. Ay nawang. Sa dino tinapanananan? Ay, jakam mo. Saan mo't anak pakada? Anya? Amangan ko nak no nakikaaruba manan. Sa pa'y rumabiin? Day tangarood anak ka o. Delikado di tadalan. Sa pulag pa nga rin kasawak na nang. Wan, mapan ka iti ayan dagiti gagayam na. Amangan no iso. Kayon Imelda anak kau. San pa yan na ibus ni arak ngayon inuman mekin ni Mariweng tatang? Kaya to sa unday ta. San kami pa yan nabartat? Ang mga nusap-sapulan damutan ni Kumarem. Oray nabartat ni Mariweng. Amuna ti pagawidan na tatang.
Si kakit di mat expert ti kumarig no may papani ti kakastabanag. Orayawan ti silaw na tatang. Ay nagalas ti kastanak ko. Babae amang martek. Anya ko mga itinagala si Jay tatang. Ninapatag kat saan anagapoy ti utang din inuman mi ti kumarag. Nagalas akit kitaan ti babae amang martek ko nakmalang. Asting tupay, tatang. Ay lawaw, jak amo kada kayo ngagkumare. Wala aramidan nyo no di uminom iti arak. Malipatan nyo pa yan nagiti rumbang aramidan nyo. Umay kanweng bakat. Dito yan lang gayam ni Mar Imelda tinagturunga. Sino nga minti ng ibagang may naksukunan? John lakay. Kontrolin nyo kumamot at ipanaginom nyo bakat. Nagalas, babae kayo. Ngimbote mo ti arak ti sangsangon nyo. Saan lang nga lalaki ti kabalan na ti agbartag lakay? Ay lawaw. No kayat mo, agwan on one tayo dyan balay, no makaawit ta. Tap no makita, no asino tinapig-pig sa lakay. Ay, tumagdir ka kiti dito. Tagawid tan bakat. Jak mag... Mare! Na, sa dinatayan mo, Mare. Nagawid din ni kumarim aweng Imelda anak ko. Nagawid. Gano kasangsangok lang dito itay tatang. Ay, ulaw mo na itan, anak. Intarayan naksamatan. Naglibas sa nagawid. Nalipatam ka day, ngayon may sinukon nila kayo na dito'y balay itan. Aya, Ay, nawaw. Ay, ulaw mo na itan, Imelda, anak ko. Iturog mo ba? naimbag pa'y ni Marwen. Ada ti mang suksukod kan kuha na dito'y balay. Siya ngay, kano mga tatatang. Kasano kung mga min ang magkaasawa ka? Kadata mo arati sang sangwam, Imelda. Ni John nga'y nanang. Ay, nasa paanapan iti garden niyo. Ay nawaw, saan nga ginana? Di na kaya't dayjay tagtugtugaw laang anak ko. Ay, huwag nga agpaiso. Ti kayat nakat adar aramidan na kanayon. Mangan kamutaan anak ko. Anyat orasan. Madamdaman to nanang. Nasakit pa lang ti bagbagik. Kasano ko maasaan asumakit ti bagbagem. Kaday tamot inom tar aramidan nyo iti kumarim. Imbes at tulungam nila kay mo ijay garden nyo ita. Isumat ti liw-liwami nanang. May mayat kit di ajag bartek kami iti kumarik. Ngam ti pagchismisan mi ti biyag ti kaaruba nanang. No may papan iti panagin inom iti arak. Nalalaing kapayan nga aginom ngam nila kay maweng anak ko. Baliktad na talaga. No asino ti babae. Isupay kit day ti masuksukon iti inuman. Si kamat ti lumabas iti paraangan me, Mariweng. Makalawas mo ten asaan ka nga imay dito'y balay, ah. Busy ak ngamin, mare. Anyamot nga iti pakabisbisyam ijay balay, yo, Mare. Nagdalusak, mare. Kan tinulungak nila kay ku iti garden idi kalman. Tapno di namot ibaga nga inumlaang ti araramidag. Ayun mo't amare. Sa dino nga rodin ti papanam. Ay, mapanak makitsenda, mare. No kasta nga rod, gumatang kamot laangan iti arak, Mariweng. Kwarta nga, may gatang, mare. Baka pampay laang kumaan, no adda ti kwartam. Na, siyak mata ka na, yun ang tiaggastos iti pulutan kan arak, mare. Win ata si kamot yadda kwarta na kada taadwa, Mare. Gumatang ak iti arak. Ngambayadam to kanyak, ah? Mga lakamot laang iti naimas apulutan ta. Bayadak tukan ka no adda kwartak, Mare.
Ay nawaw, gimatang ka manan iti arak si Kaweng. Di mo ibaga nga agbartag kayo manan iti kumarim. Makalawas lang tinapalabas sipod nagbartag kayo. Ita, gimatang ka manan iti arak. Saan mi nga inumanday ta nga arak ita nanang? Day, anyang ay day to'y nakasupaw. Ay nawaw, di mo kutkut yun day ta nanang. Pulutan nyo siguro manan Di kay ka di madanagan nanang. Binakapak laang day ta. Bayadan to ni Mari Imelda kanyak nanang. Nakarkaro ka pa ingam nila kay muno arak ti saritaan. Sayang ti kwarta iti kastang aramiden nyo iti kumaray manakaw. Ay sana sayang day ta nanang. Ta inuman mi mat amin. Eref ko pa'y lang to'y pulutan mi Di yu kaskasayan. Tapno buo mat ti bayadan ni Mari Imelda kanyak nanang. Kasayad mo't nakapalingkikan. Uy, bakit? Una, tanay. Awanon nagyanti ref lakay. Anya nga ito'y nakasupot iti nalabaga dito. Ref. Ay, di mo kutkut yun day talakay. Anya dito Ay nawa, karne mo't. Ay, wala kay. Para kan Mari Imelda day ta. Di mo ibaga pulutan nyo manay. Sana bali, tabayadan mo't ni Mari Imelda day ta kanyak lakay. Ay na, di kay maumang agbarbartek mo't. Bakit? Ay, kasta ka talaga lakay. Isumat ti liwliwami nga kumari. Liw-liw Intom kuhan, mapan ka man ng sukunan ijay, numabartek ka. May mayatan day ta abisyo mi iti kumarik lakay. Imbis ati biyag ti sabali at tao ti bambantayan mi, agbartag kami laengan. Anya? Nasapa ka maanagawid, Imelda. Una man noon nakipurdiya ka. Nalpasan atatang, ayun gayam, umay manan ni Mari Imelda dito balay inton madamdama. Nag-text kanyak itay. Anya? Di yun salud-sudun, no anya ti aramiden mi, tatang. Automatic daytan, no umay ni Mari Weng dito balay. Ay nawaw, mamin ano kayo mga uminom iti makabulan. Di yung aminon bilangan, tatang. Sumakit laang ti ulo yun, ukwa. Ay, di ang magustuhan, di kas tangar aramidan nyo Anyang arod ti kayat yung aramidan mi iti kumarek, tatang. Ay. Pagchismisan mi ti biyag ti sabali at tao. O, agpili kayo. Agbartek kami, wano agmarites kami. Ne. Kaslag piknik kamot iti kasta alangan bakit? Anya nga iti linaon tabag mo. Mapanak iti ayan ni Mari Imelda inton madamdama lakay. Manay, ay nawaw. Adda ka di parikot? Di kay mauma iti arak. Kumapsut kami no saan kam amakaraman iti arak lakay. Kasanon numaadaan ta iti anak bakit? Kastamon. Italaang lakay. Awan pa'y mat anak ta. Mabalin ko pa'y lang ti aging joy. Nalipata mo ti duma responsibilidad mo. Kapu iti kaiinom mo bakit? Aramidag to, inton makaawidak lakay. Di ka di madanagan. Ay nawaw. Kundi na kun sukunan takabaalak ti agawid. Nalawag ka de. Ang mga numasapa kan tumanan nga umay mangsukon kanya. Ay na, nagimasan ti pulutan ta, Mari Weng. Utang mo kanyak day tama rin, Imelda. Uy, hindi ka kadi madanagan. Bayadak to. Di mo liplipatan, amare. Wang ka di, Mari. Dahanag mo na ya. Ala, rugyan ta nga rodan ti uminom, mare. Ay na, kailiw una yun ti bagik ti arak, mare. Ay, wow. Apa lang kasta di pa nang kitam kanya ka, Mari Weng. Bambantayam sa magtigar ako. Kasanumat nga men, mare. Busang matan ti pulutan ta. Anya kumay ta, Mari Weng. Pinagbalin mo matan nga
inapoy ti pulutan ta, mare. Mano ako tsara lang, tinaraman ak. Anya ko matiparikot. Gadbayadak matkan ka, mare. Kastaro din, mare. No siya, ti gumatang. Sa anak matakas ta, mare. Na, anya ngay ko matipagsakitan tinakam mo gadbayadak mat. Saur ka mat, no kasta, mare Imelda. Anya ngay ko matisauri jay. Ano lang nga, bote ti arak ti ininom ta. Ngam, inibus mo kit din ti pulutan ta. Ay, nawaw. Para pulutan lang, apan. Nukas naman lang, gayam. Di ka lang umumay dito'y balay. Anya, Gawid kan! sakbay agawid ak. It mo pa iti bayad ti utang mo kanyak. Itid mo ti bayad ti pinulutan ta. Sa anak apumanaw dito, agingad, di mo itid ti bayad mo kanyak. Dagsingir ka pa ilang. Kat Apay ka na. Ay, so, sagapapa ka no daweng ka ni Melda. Anya, Mapan ka iti ayan day tamot lang. Tadi na ka no ida ka bailan nga anawa, nanakaw. ay na, naturod da nga ginom. Ita agap apa da. Anya lagi di mo ta kita nga kumarin. No husto tinangag ko. Pulutan kan utang ti pagapapaan da. Mala na. Mapanak nga rudin iti ang datataton nyo. Ang mga ano ag kinabil kit dita kita kumare. Abang nga mina, singir ka, Apay nga may napagbali ng mga inapoy ti pulutan. Saan mo pa yan nabayadan tinagtulagan ta? Kastakan? Di mo naman nabayadak pa'y day taweng. Anya? Ang gawit ka kitin. Alam tara ka na bati. Tagsiyat ka may sam. Di ka numumay dito yung balay. Muso na ta. Di ka lang mabay na tikas na aramidan nyo. Nasa'yo tayo may kapare John. Iawid mong tasawam. Bayadam ti utang mo kanyak. Singirin ka, singirin. Napay ti kunam. Nusan ko akayat? Awanan ti maramidam. Weng. Agsanting kayo! Nakababay na tikas na aramidan. Inom now, apalitan! May magabigat mo, Weng, bakit? Kastamat kan ka lakay. Agtugaw ka man. Tagsarita taan na lapak. Nung mo may papan iti napasamak idirabe. Ununaan kan lakay. Awan basol ko. Anya nga rin ti iso ni Kumaring Imelda, bakit? Imbagak lang mat adi na pagbalinan nga inapoy ti pulutan mi. Ngam, sakitan nakit de. Apay nga minakasta ti magbagam. Tamanubuti laang ti arak ana inumme. Ngam naibos na mutten ti pulutan. Sana pa'y abinayadan day jay kanyak lakay. Ti saritaan may katbak apak ti arak ken pulutan may. Bayadan nanto kano. Ngam awan mat ka day. Ay na, nagsaritaan nyo kumaan saya at abakit. Amangan nga minno na nga tumot ti boses mo. Iso asaan kaya nagkinawatan? Ay nalakay. Uray na kainumak. Amok ti mapaspasamak. Sa anak pa'y anabartag iti dayjay nga oras. Nakainumak laeng. Isu lang nga rodan ti kanayon nga ilibre. Isu pa'y ti kasta. Pweh! Ay, di ka nagkalintagan bakit? Dahi ta nga arak ken pulutan ti puon ti apa yung agkumari. Iso mabaling ka di? Agkontrol kayo adwa. Tapno maarami jumatla ang dagiti responsibilidad yaw. Naturad kayo nga aginaw ken kumarim aweng dito balay. Indong kwan agap-apa kayo. Nung sardal nyo kumareta apa naging inom yo, di mayak kuma. Agin sisingpit lang day tawen no da kayo tatang. Ay na, nangig ko ti saritaan nyo idirabe eh.
Kinalawag nga damo basol mo anak ko. Na-pride kayo adwa, iso akasta. Isula ang tinapray, tatang. Huwag gaya. Nangag kong adda ti bayadam kang kuana. Anya day jay. Ti arak ken pulutan mi idi kalman, tatang. Ngam saan ko nabayadan? Ay nawaw. Apay kumaasaan. Di bali tanaki inumot lang day taweng. Naramanan na pa iti pulutan. Ay anak ko, no anya ngamin tinagtulagan nyo iti kumarem. Agtungpal ka Ay natatang uray anya pa iti bagbagam dita. Saanin nga agbaliw ti kapanunuta. Ay, pang-asim Imelda. Agpakumbaba ka mat, agpada kayong adda tinagkurangan na. Di kay agpinatangkang. Nakababain no da kayo ti pagtistismisan dagiti marites di lugar tayo. Mao muay nga anak ko. Simple lang tinagapaan nyo iti kumaray. Saan simple day jay nanang? Di nakit di amo ti makurektar. Ay nawaw, uray si kamot anak ko. No adda ti bagak, saan kamot adumdumag? Nga mas grabe pa day jay nga Imelda nanang. Iso akanayon ti ilibrek. Idilaang mat may sa aldaw nga iso tinaggastos iti arak ken pulutan may. Kas jay pa iti aramiden na. No kastamot lang. Isardeng yaw, ti panagin inom yaw. Ay talaga saan nanang? Tadyakon kayat ti makiinom ken kuana. Period. Ay apo aya, nagsimplian abanag. Di nantopay amo ti agbaya diti utang na. Naglaeng agpabak-up kanyak. Ngam di na magayam kabailan abayadan. Nasaysaya at lata no pagsarita ay nyo analapat anak ko. Urnusin nyo no anyaman ti parikot itinagbaitan nyo. Tapno ti simple a parikot, katsanan adumakkel pa'y.
Anya ti aramidem dito'y balay, Mari Perla. Ay namaray, umayak laang makiinistoryakan ka. Ay, agtugaw ka ah. Agyaman naklaunay maray. Naimbag man ta pinalubusan na ka ni among mo ang makikaruba. Sigod maray, okay laang kadakwada. Tinapatag kat na aramid ko ti Belinda. Ay, amom ka di maray. Ti anya, Mari Perla. Ay sus, nagapamanandamam kan sir idirabi ay. Ay, nawaw. Dahito mo ngamin madambi kang agsuspit sa nga dati babae ni sir. Saan mo tunay ang gwapo ni sir? Tapno pagsuspit saan na, maray. Anya? Pudnumot, maray. Sakto laang matikin hagwapo ni sir. Naibagay iti pintas ni Ma'am Bekang. Agtal na ka man si Mari Perla. Iramraman nakpaitikin na chismosa man. Ay sus, ibagbagak lang ti pudno, maray. Si kaki di mo, killjoy ka. Nakaawag ka man. Anya ka ti trabaho mita. Nalpasan lakay. Awan unay ti maaramig, taawan dasar ken Ma'am dito'y balayda. Kikaya ma. Di mo unay ti ag cellphone. Napan ka di tatap mo ag trabaho, ha? Won, amok daytan. Kas nakunak itay. Inaramid ko amin abilin ni Ma'am, sakbay nga imawaga. Nasayat mo nga rin kas tabakag. Narigat no maikat ka man iti trabaho. Narigat ag sapol, iti nasingput apos ita panawag. Ita mag-uray kas tatidad mo. Inalada kalat na babaw na inda. Ay, amom ka di lakay. Kanayon nga aga padagiti busko. Anya? Saan laeng anam namin san anang ko. Namin adu adarasun. Makakatawa akpay ano maminsan. Tauray simple abanag. Pagapapanda. Ay na, noan niya ti parikot da. Di mon pakibiyangan. Tinapatag kung saan da kaadang-dangran dita. Ay nawaw. Istorya laeng metken kalakay. Ne, sige lakay. Agpakada akon. Ni seri kon samot ti si Mangpag. Inton maminsan tumanag. Bye! Ay, una yun ti tao ita panawin. Di da pa yun makalagip mong. Ay nawaw, itay pa akasta ka si kabikang. Apay ka daya. Talaga saan ang makarip na. Idiritsyong ngaminon, ano anya dayta? Tapno amok taramidag. Ay, di da pa'y makalagip. Ay, nawaw. Anya dayjay, aya. Nabampanugak iti trabaho. Yung kastabay lang mati pasungan mo. Umuna ako na maturog. Nasapa pa'y may. Ay, makapaawang ganas ka, Mike. Di ta ka man laangan. Amo manang perla. Dak maawatan ti asawa. Si kanto mo nga main serikaw. Nalipatam a birthday ni Ma'am ita. Ah, anya ti pitsa ita aya. February 10, sir. Yan, kayo nagpaisaw. Birthday ni mamu ita. Ay, nalipata ngagpaisaw. Iso, malagayam apasagid itay. Bawan pa'y regalom kan kwa na, sir. Gumatang ko yung tunbigat manan. Kapu iti kinabisay. Nalipatak pa yan. Akasangay nagayam ita. Rumbang laang abumawi ka kan Ma'am. Tano saan? Talaga adakas kayo manan kan kwa na, sir. Regalok para king ka. Bekang bakit. Happy birthday. Saan ko akasapulan dagita a regalo, Rico? Gimata ka kiti paborito mo chocolate. Bakit? Itad mo laangan ka ni Manang Perla. Ay no. Nangina na gito'y bakit. Awan, bibiyang ko. Naladaw matlaangan day ta regalo. Anya. Itad mo latan ka ni Manang Perla kunakmanan. Ni bakit mas. Saan ka man nadagulit? Talaga pumudot man ang tiulok no kasta ka laang. Ah, ibatik lang dito lang saan bakit ha? Talaga aparaking katiginatan ko. Chocolate para kan ka Manang Perla.
Ay nawaw, naggapuan ti chocolate, mambekang. Regalo ni sir mo kanyak. Apay nga ron nga itid mo kanya nga ay, ma'am. Isumat lang, alala daw day ta regalo na. Da kayo kit di mo, ma'am. Awato mo kit din. Ay agyaman aklaunay, ma'am. Panagkunam ka di manang perla. Ada ka di babae ni sir mo? Iti kasjay alangan ni sir, ma'am. Anya? No siyak ti salud-suda, mambekang. Imposible nga dati babae ni sir. Si kakanayon ti mangilablaba iti uniform na. Amakan kit din no, damakit kita mga ebidensya manang. Siya ay awan mat, ma'am. Bagaan nakto no, ada makita mo ikan ka iti kwartam no, ada may pakitam nga ebidensya kanyak manang. Anya ka di man ti umay mo imarites, mariperla. Imayak mare, taikan ka iti chocolate. Kukam to'y maisa. Ay nawaw, nangalaam mat iti chocolate, maray. Birthday gift ni Sir Ken, ma'am dayta. Apay nga rod nga inalam ngay. Abangan lo sa pulan ni Bekang. Ay nawaw, ni Ma'am Bekang amis mo tinangtag kadagita maray. Anya? Una, tanala daw kano ti regalo ni Sir. Kasta unay ti unget ni Ma'am. Ay na, para day jay lang. Ay talaga ajak maawat ang dagiti among kuno maminsan maray. Anya kalakit di matan mari perla. Mapan mo mat imarmaritis dagiti among mau. Kud, puno mo ti bagbagak maray. Nay, awan mo ti makita kasinyalis nga da babae ni Sir. Malinis mo dagiti uniform na. Manang perla, Apay kaday, Ma'am Bekang. pakilabang man dagito eh. Jak masango, tado ti araramida. Ay nawaw. Pantinsa mo day ta, ma'am. Cycling day to'y manang. Ay, o sige, iwashing ko inton madamdama, ma'am. Ihanduwas mo latan manang. Okay. Isupay lang ti uno na malabaan. Un, ma'am, siya. Tinagapwa Mari Perla. Iti ayan ni Maribete, Mariteriang, napanak nakiinistoryakan kwa na. Si kamad lang ti amok ababaunan akasta Mari Perla. Nay, anyat kayat mo asawan, maray. Si kalaang ti babaunan ang mahilig ang makikaaruba. Gagangay na ata nasing pumudamam kun, Sir. Mayat metlaeng kano no makiis-istorya ak kadagiti kaaruba. No daduma, dagiti metlaeng padak ababa unon ti kais-istorya. Anyamot nga iti topic yaw. Tibus ko Mariteryang. Amom kadak. Nagpalaban ni Ma'am Bekang iti cycling kanya. Hay, sabali ti ango na mare. Saan lang nga ta? Agraman bedsheet kun ulis da kun, Sir. At dati sabali anaangot ko. Na,
Agraman ti kakasta abanan. Mapan mo istoryaan iti sa bali at taaw maray. Bakit? At daman tinadamag ko. Anya day taan na damag mo rikulakay. Maipapan kini Manang Perla. Ay nawaw. Apay ni Manang Perla. Nangagkanon ni Pare Peter ti pagsarsaritaan ti babaunin ta. Ti babaunin da hindi na minsan. Anya ti pagsarsaritaan daya. Marmarites da ita a Perla ti mapaspasamak dito'y balay bakit? Anya? Da ita ti pudno bakit? Nukasta nga agapa ta. Istorya na iti sa balay. Agraman mo rin. Bedsheet. Kan ulis ta alablaban na. Istorya na. Anya? Si kama gayam bekang agtugaw ka pay adaman kayat ko sa ludsodan manang tiriyang. Amok nga dati amuyo tagayim yun ni Manang Perla babaunan me. Ang mga no damat imarmarites na kada kayo. Kwa. Ibagayo ko matipudno na. Ay, kinapudno na. Tunggal umay ni Mari Perla dito'y balay, kat ada istoryaan na bekang. Amin ang mapaspasamak iti unag ti pagtaengan niyaw, umay na istoryaan. Anya? Isu nga mo may, ano kasta nga aga pa kayo kanila kay Mau, agraman murang kada bidget kan ulas yaw, umay na istoryaan. Ay nawaw, ti kasta nga ugali na. Confirm, lakay. Nakasaritam ka di danana tiryang. Bakit? Wen, agraman ti daduma ka aruba tayo. Anya ti kunada ngay. Amin ang mapaspasamak dito'y balay, kat mapan istoryaan da dya Manang Perla. Ay nawaw. Isong updated dagiti ka aruba, lakay. Kasla imposible. Ang maaramid na ti kasta bakit? Kastamot lang ti kunak ididamo. Ngam, anya nga ita. Rimor ti dakas nga aramid ti babaunan ta. Chismosa matgayam ti loko. Anya nga ro ti planong bakit? Papanawan tan lakay. Diyak kaya ti babaunan nakasta ti galad na. Agraman murang, ules kang bedsheet mapanais istoryaan. Unang di awanan ti katulong ta bakit? Uray awanan, no kas dyan matlang nga chismosa. Amin amangag na, istoryaan na iti sabali. San mat gayam ang mapagtalkan day dyan at tao, lakay? Oh, sweldom itaabulan, Manang Perla. Ay nawaw, nasapa pa'y mo't mambekang 21 pa'y laang mo't ita. Awata mon, taitamat laang, ikatan kan akas babaunan mi. Mabalin mon ti agimpake. Ha? Nay, apay ngay ma'am. Diyak maguston tikas dyan nga inararamid mo, Manang. Nawan mo't ti amo kadakas nga naramid ko, ma'am. Sa anak mo't ngagtatakaw. Wan, saan ka nga agtatakaw? Ngam ibabain na kami mat kanisar mo kadagiti ka aruba miya mismo. Ay pangaasiyo, ma'am. Di na ko maikatun. Awan ti amok apapanak. Pasensya kan. Ngam diyak kasapulan ti chismo sa katulong, Manang. Agimpake ka. Ta itulod na kanisar mo ije terminal itamat laang. Ay nawaw. Di mo mo't imbagbag ang agawid kagayam ita. Perla bakit? Kasanaw kat inikat nakmat dayjay abekang. Anya? Kas makita mo't lakay. Inyawid ko amin nagamit ka. Saan ka di pa'y analawag day taken ka, Naputlaw na kami ti ulam. Agsalasalodsod lang mo't na tao. Apay apinapanaw na kangay. Ay, jak mo iti dayjay a babae, lakay. Jak maawatan ti ugali na. Asino matikin na saritam iti cellphone maulito lakay? Tipos mo Apay ka no? Sinaludsod na no si Mang Putkan. Si kaki di mo bakit?
Isumik lagaya mo inikat na katibos mo. Ay nawaw. Anya man na ang tinistorya day tabi kang ka. Asino nga minti ng ibaga, amapan mo imarmarites, dagiti amo mo bakay? No dati sa anda apag kinaawatan kinilakay na, di ka man nakibiyang? Agraman ulang murang kinbidsit da, mapan mo ka no imarmarites asabali ti angot na. Anya. Awan dayto. Dayta akinachismusam ti makagabaw, no apay akanayon ka amaikat iti trabahong bakay. Mano atawunay nakastamlatan. Di ka pa'y maagnakam. Asino nga min mo ti mayat amang sweldo iti kasta babaunin nga eh. No di da kaya ti maistorya. Di agsingsingput da. Ay nawaw. Panagkunam ka de. Kit nasaya at amapan mo istoryaan iti sabali ti personal abiyag dagiti among mo. Basta. Awan ano kasta ka? Ura aya trabaho ti aplayam no kasta ti ugalim. Awan la amok bakit? Ha? Iso pa nga asem, tagbalbaliw kan bakit? Bakit kan? Irespetom ti personal abiyag dagiti among mo. Manumutan ti tawan mo. Agkukurtret akong kunil mo pa yan. Na. Iso sumardeng ka man. Amok. Adam a tao, personal abiyag daket di mo pakibiyangan, respeto ti kasapulan tapno agtalinaed ti pakikinaawatan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.